apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang tuy channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Daytoy sa matay sapsapulam alista, Shirley anak kaw. Ay nawaw. Isungag pa iso. Sa dino tinangalaan yung iti day tananang. Dayon mat kadagiti gamit ko iti bodega anak kaw. Iti bodega lang ang gayam ti ayan na. Iti napalabas pa'y abulan na sapsapulak day ta alistan ti utang dito istor. Dakkel ti sana na bayadan. Wen nga rod anak kaw. No jak nakita awanan. Baka malugi kan. Ay pudno launay nanang. Sapay jak kabisado dagiti nakalista. Kasyano ko ma. Kaidi pa'y napalabas atawan ti daduma. Rugyamon ti agsinger anak kaw. Isupay mo day ta nga inayon mo iti puunam. Di daduma, may gatang iti vitamins ken gatas yun nanang. Mala, sikat ti makam mo anak kaw. Panawan ka pa ita ituloy ko ti aramidak iti bodega. Tatang, naimbaga bigatyo. Kastamit king ka, Rosalie anak. Tang, ada ka di aramidan nyo? Awadag, apay ka day. Ibaon kayo kumaagumatang di tatirsena. Kanya ti pagatang mo aya. Dua supot at tinapay, tayo sigod agat gatangagtang. Adto ti gatang nyo. Agawaan nyo tayo iso ti ikapik itang agsapa. Naibusan ti sinamon alakom, Shirley. Ay, kaibibus na laang itay tata. Tayelo ti palaman na ngay. Amangan no, kayat mo day tatata. Isudalain ta, jakmit masiguradaw. No, kayat ni Rosalie ti sabalia flavor. Kayat na day jay tata. Kastamat lang ti minerian dami idi na minsan nga imay dito'y tersena. Ganda ni ibusan na tupay ti may sasupot. Aya. Wan tata. Iso siyak ti da kayo, gumatang kayon. Naimas matlang day ta. Awan ti pagbabawyan yun o kwa. Ikanak man nga raw iti dua supot na kam. Ay, wan gayam tata. Nabiru ka kung tilistak ang mapukpukaw. No saan abisi ni Rosalie, ibagayo ta umay dito'y tersena. Tapno ipakitak dagiti utang na adi pa'y nabayadan. No kasta, adda ti utang pa'y gayam ni Rosalie dito'y. Wan tata, dyan duma natawanan. Bayam, ibagak iti kumarem, ta umay dito'y tersenam no mawayaan. Agyaman ak tata, mabit lang mangalak iti supon. Nakabaybayag kamot tatang, imbagak mo't kada kayo, ikapik itang agsapa ti tinapay ngayong pangatang ko. Wen taadaw tinagsaritaan mi ti kumarem. Anyang ay tinagsaritaan nyo, tatang. Te, may papan iti utang mo, adi mo pa'y nabayadan. Sa anak mo tingay mo't utang Nabiru ka ni Shirley, ti mapukpukaw alistaan na. Ha? Ay nawaw? Ha? Habi kasta ti reaksyon mo. Una yan, nagpakita pa'y laang mo't day ta alistaan? Kanyat kaya't mo asawain. Di mo ibaga. Di mo kaya't abayadan ti utang mo iti tersena ti kumarem. Dakulagatan day jay tatang. Naklakit tin no nakalibre Nakalibre mo ita sa asawam. Ay na, dakil man kinsaan. Ti utang, masapol na mabayadan. Awan nga rod ti kas ko tatang. Awan ti ibayad ko. Makisarita ka iti nasaya at iti kumarem. Ibagam nga inutom abayadan. Day ta amin ti utang mo, Mari Rosalie. Nainayon ti bagas nga inut utang mo ide. Kwa, Mare.
Anya day tamare. 500 lang matiin tugot ko a kwarta. 8,656 ti utang mo kanyak, mare. I-advance mo ta 500, ta isupay amay kasay. Sigurado ka, mare. Okay lang ken ka. Wala, mare. Basta inutam abayadan tinabate. Di ka madanagan, mare. No, adda ti kwarta nila kay ko, umay kong tubayadan. Agyaman aklaunay, mare. Awanan yaman na, mare. At 500 nga advance payment ti utang ko, mare. Adamit la ang Gcash ko, mare. Mabalin nga isend mo ti Gcash ti daduma, mare. Wen, isurat mo ti Gcash number mo, tapno nalaklakalaeng, mare. Ay, dakil nga agpaiso tinaurno nga utang tayo iti store ni kumarik, tatang. Talaga dakil Kasanaw, utang ka nga utang itila ko na ide. Agraman meriendam utangam pal. Masapo lang makasaritak ni Oscar, tamang ipawit iti ibayad ko, tatang. Nagsweldo nga taaya. Sapay awan ti 15. Tinpay lang ti pitsa ita. Ay, ibagbaga ko na iti advance, tapno nayunan na ti ipawit na, tatang. Kita ay manakaw. Husto nga minan ti utang. Iso dumakkel ti utang mo, ta kumkumpormit utangam iday. Uray saan mo ta kasapulan. Ay nawaw, amok dagitan, tatang. Sana masapol nga ulit-ulitin yu. Hello, Oscar. Nag-aawag ka mat bakit? Kanya di masapol mo? Nagsweldo kayo ka din, lakay? Iton akin sibay bakit? Apay ka day? Ay, nabiro ka na ni Mary Shirley, ti mapukpukaw alistaan na. Dumanon mo tin iti 8,000 plus ti utang tayo. Ay nawa, nagdakkel mo tan. Di pa'y napalabas atawin ti daduma, lakay. Baya, mangipaw itak to iti pagbayad mo pa man na maalak ti sweldo. Hinagyaman ako na ilakay. Sige, urayik ti kwartang ipawit mo, I love you. Kumusta matan dagiti utang daken ka anak kaw? Nakasingir ka din? Ay, wala na. Nagbayad ti danduma. Nang runa dagiti babasit ti utang na. Tay dadakkel laeng ti utang na ti saan pa nakabayad. Mamoda ka din na nabiro kam ti listaan, anak kaw. Ay, una na. Kinasarita kun ida tapno amuda. Nasaya at mga road no kasta. Ay, gayam nanang. Agpasentro ak ita. Da kayo pa lang ti makamu iti istor ko. Ay kawan na. Awan ti parikaut no may papan iti day ta abanag. Saan ba't unay anadagsan day ta trabaho? Tit ito diyo asukli ananang. Siguraduan nyo nga husto. Aramatan nyo ti calculator tapno saan kayo nga agkamali. Mary Shirley, umayak man! Mare, yahoo! Si kamagayam, Rosalay. Ay, imayak man nana, tapno ibagak kada kayo, nakabayad akong iti utang ko. Ay nawaw, asinaw ti nagbayadam? Insend ko iti Gcash ni Mary Shirley, nana. Siya pa'y awan ni Shirley ita. Ay, adto iti resibo, nana. O, kitain nyo, amang ano panunutin nyo, nga gululbudak. Ay uwan, ibagak to iti anak kwento nagawid. Intugo na nga min ti cellphone na. Isu ajak masigurado no ada na receive na. Basta naisend ko na, nana. Wan, kasta ti ibagak. Ala, pakisurat latan iti paid iti listaan, nana. Ang mga numalipatan nyo mo. Ay, ni Sherlyn ton ati makaamaw. Ay nawaw, adalang nga rodon timpakita kada kayo a resibo iti Gcash. Wan, ngam i-confirm ko pa iti anak ko, no ada kwarta na receive na. Ay nanana, isurat mo kit din ti paid. Tapno malpasin ti saritaan. Full payment ti insend ko iti Gcash ti kumarek. Dahito lang tinaglakwan yung itangal daw, nanang. Ay, wan, anak kaw. Apay nga, dahito lang, nanang. Kunak man no nagbayad ni Mary Rosalie, tadamat ton paid iti abay tinagan na. Ay, wan, nalipatak nga imbaga.
insend na kanu ti bayad na iti Gcash mo. Kaano nanang? Itay lang alas 12. Ada timpa kita na aresibo ti Gcash kanyak. Kukuna na full payment ti binayadan na. Ay nawaw, awan mo tinareceive ko akastoy agatan. Mabangan no, nakapsula ang ti signal mo, anak ko. Awan talaga nanang, napigsa mo ti wifi. Da kayo lang nga iti kumarimtag sarita, anak ko. Diya mo kabisado nga min dahi ta a Gcash. Di ko na ni nanang kat insend mo kanu iti Gcash ko ti bayad ti utang mo, mare. Uwan, mare. Full payment day jay. Isend mo man kanyak ti resibo, mare. Ni, isend ko iti messenger mo, mare. Wana, takitaag man. Awan mo't nga min tinareceive ko akas tagatan. Ala, kasano ko mga awan, kat na-isend mo't nila kay ko, mare. No kasta, nila kay mo tinangisend, mare. Wan, mare. Inpasend na kadagiti ag Gcash ije sentro. Anya? Insend kun mo ti resibo iti messenger mo. Imposible mo't no awan ti na-receive mo. Amangan mo't no ta Gcash mo mo't ati ayan ti parikot, mare. Ay, imposible talaga, mare. Kita am ti Gcash historic. Awan apulos ti na-receive ko idi kalman, mare. Na. Anya nga ruti kaya mo, mare. Bayadak manayin. Na, awanan lugi akon. Ibagam ka nila kay mo, takasarita na no asino tinangipasenda na iti kwarta. Tapno may send na ti transaction history amang panagnag nga adda na send a kwarta kanyak. Ay, nawaw? Ay, sana mabalin ti kasta, mare. Apay kumaasaan, kat kasapulak day jay, tapno mapanagnag akapod no ti bagbagam. Na, sana mabalin, mare. Data privacy day jay. Ay nawaw, data privacy alawlaw at umat, mare. Di mo manan ammo ti pangusaram iti data privacy aday ta. Aging nga awan na send mo nga ebidensya, saan ko pa nga ipaid ti utang mo, mare? Binayadam ka daing ti utang mo iti kumarem, anak kaw. Nalpasin ata, tang. Nangig ko tinagsaritaan nyo itay. Kat di na kanupay ipaid ti utang mo. Kasanumot nga min, tatang. Awan ka no tina-receive na iti Gcash na. Kaada mo ti resibo. Anya? Siya pa'y laang mo ti umay na kulit. Enat amok ngay. Amangan no ti Gcash na mo ti ayan ti parikot. Sapay dakil agatan. Ay, talaga, tatang. Sana mabalin at thank you, Rayjay. Lugi ak mo no bayadak manan. Nalpas mo na isen iti Gcash ti bayad ko. No awan ti na-receive na, ay saan kun aparikot dayta? Kunak tumet kat. Ay nawaw. Apay adak kaw. Pudno ti atap ko nanang. Idiritso mga minan. Peki ti resibo nga inpakita ni Mari Rosalie nanang. Ditad lang matgayam. Ha? Kasyanuan na amuam anak kaw. Impose ko iti buy and sell groups. Pekimat ko na dagiti netizens nanang. Ay kakasarita madagos hindi ko marima, anak kaw. Isumat lang kaya madina kayat timangtad iti transaction history, ta data privacy ka no? Nagturad day jay ako, marik. No asino tinangi paaramidan na iti peke a resibo. Nilakay ko tinangi pa Gcash iji sentro kunana ngam ulbod na magayam. Ay niyagatan no awagam nilakay na. Salud-sudam no pudno ti ibagbaga ti kumarem. Wan nga agpaiso. Awagak man ni pare Oscar. Ni Oscar ka di day ta anak kaw. Wan nanang, naimbag ko nam. Tada ti number na iti kumparek. Isuan na lakalaang anaalak. Hello, asino da ito? Siyak da ito eh. Ni Shirley akalugaran nyo. Adala ko makayat ko sa ludsudan kan ka. Anya din jay? Pudno ka di nga, adain pa Gcash mo, pare? Gcash? Awan mo tiyam mo. Apay ka di? Kwang amin. Ipilit ngamin ni Mari Rosalie nga impa Gcash mo kano di ta sentro ti bayad ti utang yo kanyak. Kas tinted ko kinkwa na mare. Inpawit ko iti jeep iti napalabas nga aldaw. No kasta.
talaga a peke ti impakita na a resibo iti Gcash. Kumusta kan lakay? Imawag ka. Takayat ko nga ibaga hanggang imawag tigayim mo kanya. Asino agayam ko? Ni Shirley Anya? Apay mo't nga ululbudam ti kumarem. Peke a resibo ti Gcash nga impakitam kang kuana. At dapat impawit ko nga ibayad mo. Kuang amin lakay. Di... Kitaham bayadam ti rumbang bayadam. Liklikam man di kakasta nga aramid bakit? Sikan tumat lang ti may babain. No kasta ti aramid mo. Anya di mangmangig ko sayang gusang. Ngagar aramat ka iti peke a resibo anak ko. Awanan tatang. Agdinamagan dito'y lugar tayo tinararamid ko. Ay nawaw. Tsak maawatan. Kwa tatang. Edited lang amin ti resibo nga inpakitak iti kumarek. Sana pudno nga dati na i-Gcash ken kwa na. Anya? Wintang, dayta ti bidot ko. Unay kan anak ko. Ibabayin mo matan ti bukod mo abagay. Kinapudno na. Manon arabi adyak makaturturog tatang. Makunkonsensya ak unay iti inaramid ko. Mare, bayada kong ti utang ko. Ay nawaw, agyaman na kamare, kabaudyanan na. Pasensya kan amare. Edited nga agpaiso day dya resibo. Impa-edit ko iti gayam ko ngamin. Ato ti bayad ko mare. Ikas ko lang tap numalpasan. Saan ba't siguro a peke ti kwarta ngayaw awat mo, mare? Ay, saan mare? Pudno a kwarta da ito yun. Ay, sigurado lang, mare. Adama ni detektor ko dito, eh. Sigurado ak mare. San a peke ti kwarta? Nasayatmat nga rod no kasta, mare. Kahit agyaman naklaunay, adamanan may purchase ko. Liklika mo ti kasta nga aramid mo, mare. Dakas ti manggundaway iti padam a tao. Uwen, mare. Intun sumaron, no. Jakon agpa-edit iti resibo. Ay, nariga mo gayam. No daduma, awan ti peace of mind ta makonsensya ta mo't lagayam. Ay talaga, mare. Narigat mo't lang akalaban ti konsensya. Isung agbalin tayo kumaapatas iti amin a banag. Di tay agbalin nga agom, mare. Ay, nawaw! Aramidem no anya ti maiparbeng. Piliam ti agbalin apatas iti amin abanag. Tapno di na kanto singiran ti konsensyam. Narigat ti agprogreso no adamat gungundawayam a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.